Uria wari gavana wa mbere wa Meru, Peter Gatirau Munya, augite no ari rwirone rwa kujukia giti kia gavana wa Meru kithuranone twitite. Akiaria ntere cia Imenti Central, Munya augite Meru ni icokete nyuma bukatha kiri gwiti na mbere, akiuga nakwenda gucokia igweta ria Meru kairi. Ni aria augite Akenya nibabatere kuringira kura atongeria baria bakabaritira ngugi uria kubatere. Nonekete kumeneria miario ya Kiraitu ati giti kia ugavana kibwiri gwita Igembe, araugite guti ruririjo rukanenkerua utongeria. Mutugi Kare na nteto iji kinya. Muthenya jwa narua uria wari ngavana wa Meru Peter Gatirau Munya nariungite ntere cia Kariene, araigitwe kiumia kanisene ya Kathoriki, na nyumene ethira akirugura obisi ya kiama kia PNU ntere iji, na aria akiaria augite umutongeria netikirwe endie sera cia kiama kiawe, ukagita we wija kuuga kiama kina nikio kiama gia Kirimara. Lakini usituambie mlima chama ni hii, kwani wewe ndio nani? Ati sijui mlima, sijui nini. Kuna wengine walikuwa kabla yako. Ama namna gani? Na wengine watakuja. Hata Munya ataondoka, wengine watakuja. Nkuruki Munya neetite na mbere gutumiria kurungama giti kia ngavana mwankene jwa 2027 ja Meru, akiuga na agicokia migambo iria yaritwe ni uria wari ngavana Kiraitu Murungi, uria ugite giti giki ni kare Mirigene Nyambene, mbere akiuga ukagita mutongeria umuthura giti kiria akarungama, na kia biiri Munya akiuga giti kia ungavana ni kia Meru yonthe ti kia miriga. Giti kia ngavana wa Meru ti giti kia mwiria fulani. Tukweleanwa? Giti kia chairman wa mwiria. Giti kia ngavana wa Meru ni giti kia kundumia wananchi ba Meru bonthe. Twambirie kuikia Tiania, anga giti ku, anga giti ku. Wethira wi Mutiania wa ngavana, ko ukaritira antu ba Tiania aki ngui? Wethira wi Mwimenti wa ngavana, ko ukaundumiira antu ba Imenti aki? Wethira wi Muembe wa ngavana, ko ukaundumiira antu ba Igembe aki? Iti kia ngavana wa Meru ni iti kia ngavana wa Meru. Meru yo. Bwa kwongera, Peter Munya ariuga kwi mianka 10 kuuma ari kuuma wathanine guti mirandi Meru igunikite nayo yumba kwonekana. Akiuga mirandi iji ikiura, kigina kiria kiumaga kuuma kiri thirikari nene nikio kingi kiringithanio na igita riawe, na akiuga nandi Meru niethire igikwamana na uka wejite kumiriukia. Kwenda uchenjie u Meru iruma atakene karia iri thaa ii, Meru ni kwami. Utikone kwami? Eh? Si ndio? Mi nataka kuja sasa nifanye hiyo kazi. Mtanipea hiyo nafasi? Uni ri ndari kuo ndananitie Meru chelele. Ndananitie Meru chelele, uti kakona ka Meru ntaringithitie kimaendeleo. Muthiene Munya ariuga bagichenchia utongeria bwa Meru, no mwanka kinya kiri utongeria bwa thirikari nene bwithire bugichenchua. Araugite buria buri ku ibwithirite bukinyamaria Kenya mono. Lakini ara yuru twachwa muntu uria tukaringira kura cia president. Sawa sawa? Na itukwaria nabo thaa ii. Bukwenda tuchenjia Kenya? Riu antu bakiuga one term. Uni nkwona kinya kethira i ruuyu ni katuthiraniria mantu ya. Tikwona kinya one term yake i kintu gikega gia kuwira. Kuuma Kariene gicigo mbunge kia Central Imenti, nkiripotera nteto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.